Jest wtorek, 4. dzień na Fuerta. Dzisiaj rano wyruszam na wulkan. Nieaktywny wulkan. Pakowałem się w jakąś kopalnię. No i teraz chcę wrócić. Przejść naokoło. Zobaczymy dalej. Hej. Wchodzę już pod wulkan. Za chwilę powinienem dojść do wnętrza krateru. To mnie najbardziej interesuje. A potem zobaczymy, jak dam radę. To jeszcze kawałek wejdę na podgórkę. No to jesteśmy. O! W zasadzie to nie wygląda jak krater wulkanu, tylko jak dolina. Ale tak jest fajnie. Wow. Auć. No, jeszcze trzeba trochę zejść po tych skałkach pumeksowatych. Wyglądają jak spalony żużel. No, nieźle, nieźle. No, panie i panowie, Volcano Boyunta, najbliższy wulkan. Nieaktywny, 50 000 lat. To chyba wystarczy, żeby nie wybuchło. O jest, robi wrażenie. Jest ogromny. Jest ogromny.
ogromny. To jest dobre. Ktoś w środku wulkanu z kamieni utworzył napis love, czyli miłość. Niesamowite. No, jestem na miejscu. To jest drugi krater z drugiej strony. Kaldera. Kaldera. Ale to nie ma żadnego wejścia, to jest tylko taki ten. Okej. Patrzcie tu. Lanzarota po drugiej stronie. W dole już zaczyna się miasto. Tu jest szlak. Z tyłu jakieś miasteczko. Kolejne górki. Tam jest miasteczko Oliwa. Za nią jest Święta Góra Gauczów, rdzennych mieszkańców Wysp Kanaryjskich. Tam w dole. Tam daleko, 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 daleko. Żeby na nią wejść, trzeba dostać pozwolenie. Ciekawe. To tak jak w Australii. Też mamy Świętą Górę. Wow. Niesamowite. A my idziemy tam. Co? Drugi wierzchołek, tam jest punkt szczytu. Widzę jakichś ludzi. Bomba. No. Do zobaczenia tam ze szczytu. Zobaczcie tutaj, co się dzieje. Panorama miasteczka Orolejo. A tam jest market. Tam jest ten market. Wow. Tak mniej więcej jestem w stanie zlokalizować, gdzie
gdzie jest West House Ohana. Mniej więcej. No, ścisła zabudowa ogólnie tam jest, ale widok jest super. Teraz najadę na miejsce lokalizacji noclegu, tak mniej więcej. O, to jest cały ten pasaż między jedną. Jest prosta droga tam na plażę. O, i tam jest wielka plaża, na której byłem wczoraj. Dwa hotele wielkie. Okej, idę dalej na górkę. Widzicie to? Jestem na szczycie. Jestem na szczycie góry, na której wszyscy spotkamy się kiedyś. O, to jest to. Dotarłem na sam szczyt. Jest mega. Tak, to jest osiedle. Rozwaliłem sobie buty. Na dole jest jakaś kopalnia. Salwa do samego morza. Albo uderzę gdzieś tutaj z tej strony na ten. Jakby to stało. To jest całe miasteczko. Z daleka miasteczko. A pode mną krater, w którym byłem na samym początku. Dole w ogóle nie widać tutaj za wiele. Ale to jest właśnie to i będę schodził tu lewej strony cały czas po zboczu aż do samego dołu. Ominę kopalnię i idę do miasteczka. Ale jest niesamowity widok. Udało mi się. Zszedłem z górki zygzakiem. To jest mniej więcej punkt, w którym zaczynałem. Wejście do krateru po lewej stronie. A to jest wejście. Równie dobrze może być wejście, może być zejście z wierzchołka, z górki. To by było na tyle, jeżeli chodzi o wejście na wulkan. Idę na miasto Ola.